Kami ngaseng napaballi sapi. Nakana laniaki na. Tena namanya battu. Pusingku areng. Jina pellamang ri. Potong kata le'baka nganre ri ja'di. Namotere' mae ri ballakku deh. Kamera, Allah paballi sapian. Barang tena napaballi sapian, tena battu. Porong deh. Kalau dibeli situ dia beli sapi. Tapi namanya apa? Tino lo. Loko mi mani, 50 taung mi kasa kamma-kamma. Apa namanya? Weh, Nappa. Wih. Ngissengki cini' sapi? Ngapa ini sapi ya? Ero' malli sapi, tena ngisseng cini'. Nakambe cini' to, pajana. Aga yang rapai? Pelan-pelan. Kaga, kameno, matan. Ini motor kan kan. Pelan tuh. Amma papaingi, sallona deh, ngisseng tongi. Allo, tau ring kutayang. Apa ji? Kamae jaki? Dulu, dulu. Ini sapinta. Mana di barana? Mana di Ore sapinta nih, Kak? Ba, pore, tama itu. Betul apa yang bara sapinnu? Katena bara sapi bau. Tama lagi. Coba deh, betul bara sapinnu. Jadi jangan beli nih. Ini mu. Oi, muter, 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 muter. Tenang jari, tenang jari. Betul barana. Ya. Paballi sapi apa? Katai bara sapinna lalu polo. Punna tena doe', natau mennau ri sapi.